Danki pa keda ku nos i nos ta kontinuá ku nos informenan di Kòrsou. Parlamentario pa man, Giselle McWilliams ta lamentá ku e proseso pa apliká pa e booster shot no ta funshonando optimal. Ku esaki e parlamentario ta di opinion ku pa e gobièrnu aki esaki no tin prioridat. Mi ta asina ku mi ta lamentá ku e prioridat aki no ta presente pa henter e proseso di bakunashon. So e gobièrnu aki for di e gobièrnu aki a sinta. Bo ta mira henter e proseso di bakunashon a bai riba un lag pecha. Mi ke dis rekordá tur hende ku muchanan entre 12 i 18 aña por a pasa e bakunashon, pero nunka no tin ningun kampaña di informashon, nada a wòrdu papiá i nos a sigui balia, gosa, disfrutá di nos bida sin kòrda ke konsekuensianan por ta si nos no tur no bakuná den e pais aki. Meskos pa loke ta trata e parti di booster shot, a kuminsá ku personanan króniko, pero falta di hopi informashon, falta di kampaña di informashon, despues a pasa pa personanan di 60 plus ku nos ta mirando awor ki ta konfrontando problemanan grandi di e akseso di e sistema pa traha afsprak, pero tambe e liña telefòn. Netamente e kos mas importante awor aki ta pa nos gana e race aki i pa mi ta insólito ku ta awe numa den konferensia di prensa mirando ke awor ke sifranan a subi kasi na 180 ta bai papia over di bin ku otro lokalidat pa e pa e booster shot ku ta SDK. Si bo ta antisipá, si bo ta mirando desaroyo rònt mundu, e desishon aki mester a tuma lugá. Basta un par di dia kaba kaminda lo amplia sitionan di bakunashon, sòrg pa e akseso pa traha afsprak ta presente pa nos por kuminsá gana e reis kontra di e variante nobo aki. 60 pluser so, pero tambe mi ta bisa ku awor aki tin nan tin afsprak te medio yanüari, eind yanüari ku netamente bo ke pa e hendenan ki bakuná mas lié. E falta di komunikashon, e parti di informashon ainda no ta eifonan, anto awe ya kaba nos a skucha ku ta bai tin algun desishonnan ku a wòrdu tumá, pero nos ta hopi lat, anto e hopi lat ei ta bai kosta nos ekonomia, kosta bida di hende den e pais aki. Anto esaki ta falta di liderato ku awor aki no tin den e pais aki. Ku gobièrnu a abri demasiado trempan anteriormente, tambe ta opinion di McWilliams. Mi ta kere sigur e desishon pa habri te tres or di mardugá ku un ora i mei so pa toke di keda práktikamente tabata gewoon ridíkulo, hopi ridíkulo. E desishon ku a wòrdu tumá ei mi ta komprondé ta pa komplasé amigunan sin kòrda ku e komplasementu aki ta resultá mañan mes den nan kontra di nan mes benefisio. Anto esei ta loke ta pasando. Komo lider bo tin ku tuma desishon balansá i te tres or no tabata nesesario. E kitamentu di mondkapje tambe No ta no no tabata necesario pa haci. Mi ta kere si nos a mantene esaki, mantene inter e e orden publico mas mas miho manera tabata anteriormente, lo nos no ta den e situacion aki of menos den e situacion cu nos ta. Nos a mira despues cu gabinete Pisas a sinta, practicamente como Minister di Husticia hinter e parti di orden publico pa atende aglomeracion casi no tabata existi mas. I kambiando di tema, nos ta kompartí huntu ku Lancelot Rey felisidat ku bo! Dianan di fiesta ta aserkando i meskos ku aña pasá, Lancelot Rey tin nan kampaña di Hope and Joy, kual ta un éksito total. Angelo Guillermo, direktor di Lancelot Rey, ta amplia. Manera bo mes ta bisa, na fin di aña semper nos ta buska manera pa hasi algu bek pa komunidat. Semper henter aña nos ta bin ta hasié pa hendenan ku tin ègt nesesidat, por ehèmpel gruponan di mucha etsetera ku ta pidi nos nos ayudo. Pero na fin aña nos ta kambi'é, nos ta bai hasié gewon random. E no ta un kampaña pa kumpradó, e no ta un kampaña pa rebendedó, e no ta un kampaña pa niun hende spesífiko. E ta un kampaña pa e hende yu di Kòrsou. I men, hopi bia por tabata un hende ta bisa bo, ey, bo sa, ami ta kumpra tur sorteo pero mi no haya nada di Hope and Joy. Pero esei ta esei ta e manera ku nos ta hasié. Kiko e ta nifiká? Nos ta duna bo un algu, algu chikitu, anto nos ta spera ku bo ta keda asina kontentu i nos ta kontagiá bo pa abo na bo manera, den bo budget i den bo sistema, bo bai i i i sigui hasi e loke ku bo haña. Pues nos a laga bisa nos a kumpra un kerstboom duna bo. Bo dòrna bo kerstboom, bo echa kerstboom ora bo bai kumpra un paki buskuchi i regalá un otro hende. Esei ta e idea di Hope and Joy, trese un tiki alegria i hopi speransa den fin di aña. Mas aleu, Guillermo ta sigui bisa kua ta tur e aktividatnan ku durante Hope and Joy a ser hasí i ta manda e mihó deseonan pa pueblo di Kòrsou. Claro, claro. Bo ta papia di Dongo, mi ta Neyman. Dongo for di diesnuebe, 2019 ta hunto cu nos y nos ta masha contento cu e samenwerking cu Dongo. Y e tambe manera bo bisa tabata parti di e henter e idea di Hope and Joy. El a yuda nos pa trece alegria y bo mester hendenan ta contento semper pa wak e semper tin un joke, semper e ta contento pa engage ku e públiko. Anto e nos a hasi bon uso di dje i purba di manera ku e pueblo tambe ta mira ku bo sa nos ta parti dje pueblo. Ketu bai e ta ganda, nos ta hasiendo nos último grabashonnan i dia 25 òf 26 na bo sa mes televishon tambe lo por wak e programa. Mas aleu, Guillermo ta sigui bisa kua ta tur e aktividatnan ku durante Hope and Joy a ser hasí i ta manda e mihó deseonan pa pueblo di Kòrsou. Sí, nos a hasi vários aktividat, di kual e regalamentu di kèrsboom tabata unu. Bèrdat tambe nos a para den supermerkado i tur hende ku tabata pará na e momentu ei na e kasa, nos a paga nan rekening. Nos a hasi tur hende pará na pòmp di gasolin na e momentu ku nos a yega einan, nos a paga nan tènk pa nan, nan gasolin. Nos tabata tin balanan ku hugete ku nos a parti rònt pa e muchanan ku tabata ta deseá esei. Nos e último aktividatnan ku nos ta bezig e dianan aki ta, nos ta wak kasnan ku ta nèchi dòrná, anto nos ta bisa, Boso hendenan aki di nan esfuerso, nan a hasi algu pa komunidat, awor laga nos hasi algu pa nan. Anto nos ta bai, nos ta kanta, nos ta buska, nos mesun ta kanta di Hope and Joy. Pero nos a buska un par di hende ku por kanta nechi, anto nos ta bai ku nan, nos ta kanta i repartí alegria, duna nan un par di regalo ku nos mes di e trahadónan di Landsloterij a saka for di nan mes saku pa nan tambe parti hopi enjoy. Esaki ta un kampaña di e e ultimo dianan aki tabata mas di e trahadónan di Landsloterij ku a saka i traha paketenan ku nan por a sigui rifa. Mi ta hasi uso di e momento aki pa deseá tur yu di Kòrsou, tur hende ku ta sinti ku nan ta yu di Kòrsou, un bon Pasku, un bon aña nobo i hopi felisidat. Mi ta spera ku aña 2022 ta un aña yen yen di kosnan nobo, kosnan great i retonan nobo pa nos yega na un Kòrsou mas dushi ku nos ta ainda i un dushi Boneiru i un dushi Aruba. Pasobra ta tur kaminda boso ta ku boso plataforma. Televidente oyente, nos ta pasa pa un korte komersial i ora nos regresá, mas informe. Keda ku nos.